Ne oluyor burada? Ömer, ne yapıyorsun? Cevap versene. İdari bir mesele konuşuyoruz eğer izin verirsen. Vermiyorum. Benim bir hastama bakmam lazım. Gene kime kuyusunu kazıyorsun sen? Ha? Kime komplo kuruyorsun? Yalnız Hakan Hoca, bu hiç hoş bir tavır değil. Sana sormuyorum. Kukla. Oynatıcına soruyorum. Asistanımdan ne istiyorsun? Aslında benden bir şey istemek için gelen o. Ama bu seni hiç ilgilendirmez. 2 kelime. Uzak dur. Adamdaki cürete bakar mısınız Yalçın Hoca? Resmen... Otur yerine. Emir ne oldu? Caner nerede? Oğlum bir şey söylesene. Caner iyi mi? Sakin ol. Caner. Caner. Ne oldu oğlum sana? Ne oldu oğluma ne oldu? Evladım. Caner. Caner'im. Sakin. Oğlum. Caner. Gelin. Tamam. Lütfen sakin olur musunuz? Ama ne oldu? Oğluma ne oldu? Ben açıklayacağım her şeyi lütfen. İyileşecek değil mi? Kenarda bekleyelim. Şuraya doğru çıkalım lütfen. Lütfen sakin ol. Sakin ol. Ben başhekimim. Emin olun arkadaşlarımız elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Bilmiyorum. Ne oluyor doktor bey? Bize bir şey söyleyin. Çok çalıştığı için mi? Annesi hasta diye 2 işte birden çalışıyordu. Hep destek oluyordu bize. Bir günden bir güne şikayet etmedi. Ben bilemedim böyle hasta olacağını. Bilseydim... Siz şimdi bunları dert etmeyin. Emin olun elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bize güvenin, tamam? Leyla hocam! Hasta asistole girdi. Ömer'i arayın hemen. Ömer'i arayın hemen. Yassı. Onur sen ambuya geç. Caner! Tamam. Tamam bir dakika abi. Bir dakika. Caner'im. Gel bakıyorlar abi. Kurtarın oğlumu. Bize alan bırakalım. Onlar da görevlerini yapabilsinler. Lütfen. Lütfen kenarda bekleyelim. Emin ellerde merak Oğluma etmeyin. yardım edin Emin ama. ellerde. Hiç merak etmeyin. Gelin böyle bekleyelim. Sakin olun. Biliyorum çok zor. Lütfen sakin olun. Oğlum. Efendim. Tamam geliyorum hemen. Ne oldu? Hasta BP'ye girdi. Tamam, defibrilatörü getirin hemen. 200'cülükle. Hazır. Geri çekil. Doktor bir şey yap. İyi olacak abi, iyi olacak. 1, 2, 3. Kompresyona devam ediyorum. Tekrar deneyelim. Bana bırak. Geri çekilin hazır. 1, 2, 3.
Sevil bir yardım eder misin? Oğlum. Tamam. Lütfen. Doktor içeride müdahale ediyor. Ama henüz net bir bilgi yok. Merak etmeyin efendim. Biz burada bekliyoruz. Hadi. Ömer. Ömer. Ömer dur artık. Ölüm saati 12:28. Affedersiniz. Söyle hadi söyle. Bir yönetici olarak ancak utancımı dile getirebilirim. Buranın böyle atıl kalmasının sebebi sen değil misin? Hiçbir ödenek göndermemişsin. Tam aksine ben de gönderdiklerimiz nereye harcandı diye merak ediyordum. Merak etmeyin, bunun arkasında kim var muhakkak bulup hesabını soracağım. Ben buradayken sorun istemiyorum Yalçın. Affedersiniz, buna cevap vermem gerekiyor. Efendim? Yalçın hocam. Nakil hastası eksi oldu. Belgeyi de imzalatamadık. Ne yapacağız? Bu kötü oldu. Ölüm sebebi de belli. Belli mi? Evet, dışsal şok Yalçın hocam. Tamam, ben oraya geliyorum. Kapat sen. Ölüm raporunda hastalığa bağlı olarak doğal ölüm denilsin. Yalçın hocam, ben avukattan eski sağlık kayıtlarını istedim. Hasta divertikülit tedavisi görmüş. Aynen öyle yazılacak. Kronik durumlarda ölüme sebebiyet verebilir. Anladım. Ama Ömer'i nasıl ikna edeceğiz? Bu nakil meselesinde bile çok ayak diredi. Başınız sağ olsun. Teşekkür ederim. Kusura bakmayın, ben sizi çıkaramadım. Oğlumu nereden tanıyordunuz? Aslında ben oğlunuzu tanımıyordum. Yalan söylüyor. Onlar öldürdü Caner'i. Ne? Ne diyorsun oğlum sen? Bu adamlar Caner'in soyguna karıştığını düşünüp onu dövdüler. Benim oğlum yapmaz öyle şey. Ama yaptı. Elimizde kanıt var. Oğlunuz çalıştığı şirketi soydu. Yalan söylüyor. Emir! Siz benim oğlumu neyle suçluyorsunuz? Bakın, ben şirketin avukatıyım. Üzüntünüzün de farkındayım fakat polis oğlunuzdan şüpheleniyordu. Soyguncuları görmediğini, soygun esnasında uyuyakaldığını söylemiş. İki işte birden çalışıyordu benim oğlum. Suçlu olmasa, soygunla bir alakası olmasa neden polisten kaçsın peki? Polise gitmek yerine neden arkadaşının evinde gizlensin? Emir oğlum, sen biliyor muydun bunları? Yalan söylüyorlar. Öyle olmadı. Caner'in soyguna falan karıştığı yok. Ama bu adamlar öyle olduğunu düşünüp onu öldüresiye dövdüler. Onu ameliyat eden doktor da aynı şeyi söyledi. Caner'in vücudundaki yaralar
Dayak yediği için olmuş. Doktor da aynısını söyledi. Kulaklarımla duydum. Yalan söylemiyorum. İstiyorsanız gidin kendiniz sorun doktora. Ben sizi götürürüm. Buyurun. Ya tek yapman gereken hastalığa bağlı ölümü işaretlemen. Bitti gitti. İyi de neden böyle bir şey yapayım ki? Hayda. Bir saattir ben sana neyi anlatıyorum ya? Ailenin iyiliği için. Ya iyi de bu... Ya ortalığı bulandırmaya gerek yok. Çocuk darp edilmiş. Aile bunun peşine düşecek. Ya gariban insanlar kimin peşine düşecekler ya? Belli işte. Soyguncular dövmüş. Tamam madem bu soyguncular dövdü cezalarını çekerler zaten. Siz neden bu kadar ısrar ediyorsunuz? Bak Ömerciğim. Bu şirketin sahipleri saygın, köklü, zengin insanlar. Böyle bir vakayla anılmak istemezler. Kendi çalışanlarını koruyamamış, mağdur etmiş gibi görünmek istemezler. Zaten adamların paraları çalınmış. Bir de başlarına bu yüzden mi ağırtalım? Hem bak, şirket aileye yardım etsin diye Yalçın Hoca ön ayak olacak. Bunun için de iyi niyetimizi göstermemiz lazım, bir adım atmamız lazım. Bir şey vermeden bir şey alamayız değil mi? Ne yani ben bu belgenin üstünü örteceğim. Şirkette bunun karşılığında aileye para verecek. Kan parası gibi bir şey bu yani. Ya olur mu canım öyle şey? Bu nasıl saçma sapan bir itham? Ben senden böyle bir şey istiyor olabilir miyim ya? Hayır madem şirketin bir suçu yok bu olayda. Neden bu raporla bu kadar ilgileniyorlar? Ya ortalık zaten çok karışık diyorum. Ortalığı bir de bu yüzden karıştırmaya gerek var mı? Adamlar zaten dayak meselesi yüzünden zan altında. Halbuki adamların bir suçu yok ki. Al, su iç. Yalçın Hoca ile konuştum. Şirketi ikna edecek aileye yardım etmesi için. Kendi söyledi bana bunu. Hatta bunun nakil olayını da o yüzden yaptı. Ama şimdi yani bu adamların bu mesele yüzünden başları ağrırsa yardım etmek isterler mi? Hem Yalçın Hoca'nın ricasını geri çevirmek. Böyle bir şey yaparsan onu çok zor durumda bırakacaksın. Sen şimdi o ölüm belgesini olması gerektiği gibi doldurmazsan her şey kaosa dönüşecek. Zavallıcık zaten öldü. İnsancıklar kime neyi nasıl ispat etsinler? Edemezler. Bak sana söylüyorum. Annesi hastaymış. Tıpkı senin annen gibi. Yazık. Olan aileye olacak. Ömer hocam, Caner'in ailesinin size sormak istediği bazı şeyler var. Müsait misiniz? Gelsinler tabii gelsinler. Buyurun gelin. Ömer hoca. Merhaba. Merhaba. Ben Caner'in babasıyım. Caner'in dövüldüğünü söylemişsiniz Emir'e. Bakın sapasağlam çıktı evden diyor oğlum. Bu hale nasıl geldi benim bilmem lazım. Bildiğiniz ne varsa anlatın ne olur. Doktor bey, biri oğluma bir kötülük mü yaptı? Ondan mı öldü benim oğlum? Söylesene Ömer Hoca. Ne duruyorsun? Cevap versene aileye. Ben henüz emin değilim. Kayıtları tekrar gözden geçirmem gerekiyor. Ölüm belgesini doldurmam biraz zaman alabilir. Emin olmak için eski sağlık kayıtlarına da bakmam gerekiyor. Anladım. İzninizle benim hastalarıma bakmam gerekiyor. Başın sağ olsun. Hala neyi bekliyoruz doktor? Erol Bey size karşı dürüst olayım. Vücudunuzda olmaması gereken bir madde saptadık. Ne? Ama siz hiç merak etmeyin. Bu maddenin ne olduğunu en kısa sürede öğreneceğiz, bulacağız. Hemen bul 5 ameliyat yap. Benim artık sabredecek gücüm kalmadı. Ameliyat hazırlıklarını başlattım. Merak etmeyin.
Bir mani olmazsa da 2-3 güne kadar operasyona başlayacağız. Güzel, çok güzel işte bu. Sorunun birini hallettik. Şimdi gelelim diğerine. İlk gün alelacele geldik. Anladım. Dur. Bektaş dur. Ama artık yerleştik. Şu odanın haline bak. Ben bu hastanenin sahibiyim. Şu hale bak ya. Nerede o devamlı önüme çıkan müdür? Sürekli önünüze çıkan müdüre maalesef bir maganda saldırdı ve onu bıçakladı ama şu anda gayet iyi, sağlık durumu dinleniyor. Onun dışında odanız gayet temiz ve biz de bu konuda yüksek hassasiyet gösteriyoruz. Emin olabilirsiniz. Aman müdürüm aman. Bu kıyafette mi gideceksin? Doğru söylüyorsun Bektaş. Doğru söylüyorsun. Adam haklı ya. Bu benim ayıbım arkadaş. Bu utanç bana yeter, sür. Sür Bektaş, sür. Sür. Neymiş bu acil olan şey İhsan Bey? Bülent Hocam, Erol Bey kaldığı odadan memnun değil. Bizim acilen ödeneğe ihtiyacımız var. Yani haklı da adam. Yani ben onu burada bu şekilde ağırlayamam hocam. Hem sonra ne olur biliyor musunuz? Sanki Yalçın Hoca ilgilenmiyormuş gibi olur. Ben hem Yalçın Hoca'yı korumak hem de Erol Bey'i rahat ettirmek için ona bir VIP oda yapacağım hocam. Ya İhsan Bey siz neden bahsediyorsunuz? Ne VIP havası, ne odası? Beni burada ne yaptığımı görmüyor musunuz ya? Gidin Allah aşkına başımdan ya. Bu beyler kim ya hocam? Ya sana ne? Misafirlerim. Bülent Hocam, iyi de Erol Bey de misafirimiz. Öyle değil mi? Hatta misafirden de öte yani sonuçta. Kurucu başkanımız, veli nimetimiz. Siz bakın, bana bir ödenek çıkarın. Benim planlarım var hocam. Erol Bey de çok mutlu olur, çok memnun kalır. Al şu kartı. Ama az bir masraf dedim. Bak yaptığın her harcamayı kalem rapor edeceksin, tamam mı? Tamam hocam, siz görüşmelerinize devam edin. Hadi, o iş bende. O iş bende hocam, hadi. Heh. Bektaş, hadi yürü. Müdürüm gelin oturun ya. Yok be oğlum, ben böyle daha hızlı giderim. Gel, yürü hadi. Hay be. O kadar sürdürdünüz, şimdi hızlı giderim bu oldu. Ya Allah Allah, sen de gel peşimden işte böyle ya. Tam tarama istiyorum. Tüm kan değerlerine bakılsın ve sonuçlar sadece benimle değil, Turgut Hoca'yla da paylaşılsın. Tamam hocam. Ben bir şey söylemek istiyorum. Erol Bey'in ameliyatıyla ilgili beni de değerlendirmeye almanızı rica edecektim. Birinci hastanız olmak için çok istekliyim. Almadığımı kim söyledi? Kimse. O zaman? Tamam hocam. Dinliyorum. Anlatmaya değil, dinlemeye geldim. Az önce yaptığın gösterinin amacı neydi? Hangi gösteri? Sen benden mi şüpheleniyorsun? Şüphelenmeli miyim? Hayır, şüphelenmemelisin. Çünkü ben senin tarafındayım. Ve sen bunu biliyorsun. Sen sadece kendi çıkarlarını düşünüyorsun. Erol Bey'in ameliyat olmasını ve bunun bir an evvel olmasını istiyorsun, o kadar. Ne var bunda? Düşüncede bir şey yok. Evet, haklısın. Ama bana öyle geliyor ki bu bir düşüncede kalmamış ve sen Erol Bey'in ameliyata alınmasını hızlandırmak için ekstra bir ilaç kullanmışsın gibi geliyor. Arzu. Ve ben bunu düşündükçe benim sinirim bozuluyor. Ve aklında bulunsun, emrivakilerinden artık çok sıkıldım. Ben kimseye ilaç vermedim. Tabii bunu direkt itiraf etmeni beklemiyorum. Ama en azından şunu bil, beni kandıramazsın. Ben seni kandırmaya değil, sadece yardım etmeye çalışıyorum Hakan. Çocuğun darp edildiğinden haberim vardı. Ameliyatta bağırsak perforasyonunu gördün. Neden onlara söylemedin? Ömer, dinliyor musun beni? Ben çok yorgunum, sonra konuşalım mı? Hayır, şimdi konuşacağız. Ne olduğunu, niye öyle söylediğini anlatacaksın. Evet, dinliyorum. Midye Hanım.
İyi misiniz? İyi misiniz? Hop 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 hop. Suat, Suat, Suat. Suat, sedye. Getir sedyeyi getir. Dur yavaş. Gel. Ne oldu? Çabuk, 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 çabuk. Getir. İndir. Kaldır. Yardım. Hemen yardım. Yavaş. Kaldır. Yavaşça. Çabuk. Hızla tamam. Hadi 1, 2. Hızlıca. Kaldır. Ömer'e haber ver. Tamam. Tamam hocam. Neden bağırıyorsun? Çünkü sana söylüyorum, anlatmaya çalışıyorum ama hala soruyorsun. Çünkü hala yalan söylediğini düşünüyorum. Ya nereden biliyorsun yalan söylediğimi? Yüzüme bakmamandan, öyle yanımdan geçip gitmeye çalışmandan falan bir şey oldu gayet belli Ömer. Ya niye söylemiyorsun? Çocuğun yaralarını gördüğünü söyleyen sendin. Niye şimdi hiçbir şey yokmuş gibi davranıyorsun? Ömer hocam. Ne var? Anneniz. Ne olmuş anneme? Bilmiyorum, Hakan Hoca yanında acilde. Vital bulgular. Tansiyon 90'a 60, nabız 70, saturasyon 84. Ne oldu anneme? Anafilaksi. Bol bol sıvı takın. Antihistaminik ve kortikosteroid verin. Onur. Hemen. Hastalığı var mıydı? Ömer, hastalığı var mıydı? Şeker, tansiyon, kullandığı ilaç neydi? Karaciğer kanseri. 3. evre. Tamam, kemo? Kemoterapi değil. Deneysel bir kök hücre tedavisi uygulanıyor. İlk dozu aldı. 1. dozu aldı. Tamam, o zaman doktoruna ulaşmamız lazım. Doktoru kim? Hadi Ömer, annenin doktoru kim söyle? Babam. Babam tedavi ediyor. Kendine geliyor. Tansiyon 110'a 60, nabız 70, saturasyon 88. Tamam, siz takip edin. Değerlerini takip edin. Anneciğim, iyi misin? İyiyim. Bir daha iyiyim. Alerjik bir reaksiyon gösterdin. Ama şu an değerlerin gayet iyi. Berk, ne yapıyorsun ya? Niye böyle bir şey söyledin şimdi? Ne sonunda öğrenecekti zaten. İyi de senden değil, Ömer'den. Kusura bakma, ben bunun bir sır olduğunu bilmiyordum. Ya yapma Berk. Hakan Hoca'nın gözünde küçük düşürmek için yaptın. İtiraf et. Bu bana ne kazandıracak Leyla? Belki de ameliyatta önünden çekilsin istedim. Hatırlatırım, daha birinci hastanın kim olduğu belli değil ama. Ama Hakan Hoca Ömer'i düşünüyor. Ve bence sen bunu duydun, kendinden bekleneni yaptın. Vallahi müthiş bir hayal gücüm varmış Leyla. Benim bile haberim yok daha onun seçildiğinden. Gerçekten pes. Yok ya. O kadar da kötü olamaz ya. Ben söyleyecektim aslında. Bütün bunları seni kullanmak için yapıyor, biliyorsun değil mi? Allah kusura bakma ama annenin onun umurunda bile değil. Ben buna izin vermeyeceğim. Seni avucunun içine aldığının farkındasın herhalde. Hiç öyle bakma. Biliyorum. Biliyorum çünkü ben de bu yollardan geçtim. Ben idare edebilirim. Etki altında kalmayacağım. Artık uyanma vakti geldi. Sen onun için kocaman bir kafesteki küçücük bir kuşsun. Uyan.
ölen çocuğun belgelerini değiştirmeni istedi değil mi? Evet. Evet ama değiştirmezsem aile perişan olacak. Şirket onlara yardım etmeyecek. Yalçın Hoca bana böyle bir şey söylemedi bile. O söylemez. Hiçbir şeyi gelip de kendi söylemez o. Siz Yalçın Hoca ile anlaşamadığınız için bu konuya taraflı bakıyorsunuz. Ama biz bu konuyu konuşmadık bile. Hem zaten aile bunu ispat edemeyecek bile. En azından yardım almalarını sağlayabilirim. Peki şunu düşündün mü? Ya bu çocuğun ailesi sadece gerçekleri öğrenmek istiyorsa? Gerçeği öğrenmenin onlar için doğru olduğunu düşünmüyorum. Bu onları üzmekten başka bir işe yaramayacak. En azından ben bu şekilde şirketin onlara yardım etmesini sağlayabilirim. Yardım almalarını sağlayabilirim. Bu daha doğru değil mi? Madem bu daha doğru geliyor, neden o zaman raporu hala yazmadın? Yalçın Hoca'nın, Ömer, neyi nasıl isteyeceğini çok iyi bilir. Sen şimdi bu istediği şeyi yapacaksın. Daha sonra senden bir şey daha isteyecek. Ve sana yine çok mantıklı gelecek. Ve yine onun istediğini yapmış olacaksın. Anladın? Ben sizin savaşınızın arasında kalmak istemiyorum. Kalma zaten. Ben sana hiçbir zaman gel benim tarafımda dur demedim. Demem de. Sen asla ikimizden birinin tarafında durmak zorunda değilsin. Bence senin durman gereken taraf kendi tarafın. Çünkü ben hiçbir zaman emrime uyacak askerler istemedim. Benim tek bir şeye ihtiyacım var. Mesleğine ihanet etmeyecek iş arkadaşları. Bu kadar. Annen senin yumuşak karnın. Ve bu konuda seni kimse ama kimse suçlayamaz. Haklısın. Bunu al. Burada ameliyatının görüntüleri var. İster götürüp şirkete ver, istersen de götürüp çocuğun ailesine ver. Çünkü karar senin. Hayat senin. Gözlük benim. Bir nefes alamadım sadece. İlaç vermişlerdi o yüzden galiba. Siz de telaş ettirdi. Olur mu öyle şey? Siz biraz daha uzanın ama. Merhaba. Merhaba, buyurun. Yalçın Aygün'ün oda numarası. Maalesef bilgi veremiyoruz. Bu ara temsilci göndermemiz çok önemli. Evet. Yakından takip edeceğiz. Temsilci gönderelim. Yalçın! Tamam, bırak. Yalçın Bey! Ya öyle be! Bırak, tamam, bırak! Tamam, bırak. Bırak. Sana benim ekibimden uzak dur dedim. Sen hayatta en küçük ilkesi olmayan karaktersiz bir adamsın. Neden bahsediyorsun sen? Kanser hastası bir insanı küçük hesaplarına karıştıracak kadar alçak bir adamsın sen. Anlaşıldı. Medya Hanım, sana değil de önce bana geldiği için delirdin değil mi? Hı? Tabii. Çünkü bu dünyadaki tek doktor sensin. Bütün ameliyatlara sen girersin. Ben hiçbir ameliyata girmedim, hiç kimseyi iyileştirmedim değil mi? Bu kibrin seni bu hale getirdi işte. Sen kimi kandırıyorsun ya? Ha? Senin karşında çocuk mu var? Kimi kandırıyorsun? Sen menfaatin olmayan kimseye o elini uzatmazsın Yalçın. Bunu çok iyi biliyoruz. Sen istesen de istemesen de Medya Hanım'ı tedavi edeceksin. Ömer'e yardım edeceksin. Etrafındaki herkes senin nasıl bir doktor olduğunu görecekler. Sen artık o kaypak oyunlarını, o sinsi oyunlarını
benim ve ekibim üstünde gerçekleştiremeyeceksin. Çünkü insanların hayatlarını, emeklerini sömürerek inşa ettiğin o sırça köşkünü senin başına yıkacağım. Göreceksin, göreceksin. Az kaldı. Göreceğiz bakalım. Buyurun. Erol Bey, geçmiş olsun. Sağ ol. Kusura bakmayın, bu durumda sizi rahatsız etmek istemezdik fakat önemli bir konu var. Kısa kes. Görüyorsun. Keyiften yatmıyorum burada. Tekrardan geçmiş olsun. Şimdi şöyle bir durumumuz var Erol Bey. Halit Bey'in bir ölüm raporuyla alakalı sizden ricası olacaktı. Ömer adında bir doktor problem çıkarıyor. Doktor kim dedin? Ömer Özen. Ya müdürüm bunlar çok pahalı değil mi ya? Suat, Erol Bey için alacağız. Erol Bey için. Tamam mı? Bak, bu kart sınırsız. Erol Bey mutlu olsun diye her şeyi alacağız. Ne gerekiyorsa yapacağız. Çünkü bu oda Türkiye'nin en konforlu ve en güzel odası olacak. Tamam mı? Hop. Aldım gitti. Müdürüm tableti nereden buldunuz ya? Ya Bektaş, bu hızlı kargo var ya, efsane bir şey ya. Tık diyorsun, hemen anında bir saat sonra kapında. Yemin ediyorum adamlar canavar. Bülent Bey bir şey demesin yani bu kadar tıklamaya. Yani. Ya yok ya yok canım, sen ne lazımsa al müdürüm dedi bana sonuçta. Yani kendim için almıyorum ki Bektaş. Hastane için alıyorum ya. Tabii canım. Allah Allah. Aha reklam. Tesbih ne alaka şimdi? Ya güzelliğine bak şunun, tespihin güzelliğine bak ya. Güzelmiş. Bir şey söyleyeyim mi gençler? Ya bu meret, bu aletler acayip akıllı ya. Bak benim tesbih zaafımı bildi, bana tesbih reklamı çıkarttı. Görüyorsun değil mi? Bir şey söyleyeceğim. Ya bundan dinliyorlar diyorlar biliyor musun? He vallahi o gözlüklü var ya, o dinliyormuş bunları. Ya yok müdürüm ya, ne diyorsunuz? Abarttınız biraz sanki yani. Sen daha uyu Suat, sen daha uyu. Bak perde bakarken tesbih çıktı. Yani o da var. Ya dinlemeseler nereden bilecekler benim tesbih zaafımı? Ha? Yalnız tespih de tesbih ha. He? Çok güzel ya. Babamın da vardı biliyor musun? Böyle kehribar, böyle şıkır şıkır. Babam rahmetli olunca benim hayırsız abi çöktü üstüne tabii. Bir şey söyleyeceğim. Bana da yakışmaz mı tesbih? He? Yakışır. Şıkır şıkır, kehribar bir tesbih. Vallahi yakışır ya. 3 günlük dünya arkadaş ne olacak ya? Ben alıyorum arkadaş bunu. Alıyorum, aldım. Heh. Aha, o ne ya? Flamingo. Vay güzelliğe bak ya. Müdürüm flamingoyu ne yapacağız şimdi? Nasıl ne yapacağız ya? Görkemli bir kuş sonuçta. Yani Erol Bey'in odasının bir köşesine koyarız Bektaş. Ya müdürüm yanlış anlamayın da yani görkemini ne yapacağız? Yani ne yapacaksınız ki flamingo? Alıyorum. Da aldım. Tamam, şimdi yatak bakacağız. Ben iyiyim, kalkayım artık. Daha fazla yer işgal etmeyeyim. Olur mu öyle şey Medya Hanım? Biraz önce de söyledim, sizin istirahat etmeniz lazım. Ama size yük oluyorum. Hiç de bile. Bugün siz bizimle birlikte mesaidesiniz. Ömer çok şanslı. Aile gibi olmuşsunuz. Sizin yerinizi tutamayız bence. Ben yanlış bir şey mi söyledim? Biz uzun süredir görüşmüyorduk. Ben bunu bilmiyordum. Hasta olduğumu öğrenince dayanamadı. Ama beni görmek istemiyor biliyorum. Medya Hanım, benim tanıdığım Ömer istemediği bir şeyi zorla asla yapmaz. Biraz önce kendi gözlerimle gördüm nasıl telaşlandığını. Annesini görmek istemeyen, küskün bir çocuk değil, onun kurtulmasını isteyen bir evlat gibiydi. Siz onun annesisiniz. Aranızda ne geçti, ne yaşandı bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var ki, çocuklar annelerini sevmekten asla vazgeçmez. Üzmeyin kendinizi. Sizin morale ihtiyacınız var. Hadi bakalım istirahat edin. Teşekkür ederim.
Erol Bey. Yalçın. Halit'in bir şirket çalışanı bizim hastanede ölmüş. Öyle mi? Az önce avukatı geldi. Doktor Ömer Özen sorun çıkarıyormuş. Anladım. Madem anladın hemen hallet. Sonra da bana bilgi ver. Merak etmeyin. Bir bu eksikti. Buyurun Yalçın Hocam. Bülent. Ömer neden hala evrakı imzalamadı? Birkaç pürüz çıktı ama sanırım dediğimizi yapacak. Sanırım derken? Yani benim yanımda aileye hiçbir şey söylemedi. Bu işin çok önemli olduğunu sana söyledim. Erol Bey'e de ulaşmışlar. Yapmayın ya. Tamam, ben hemen konuşacağım Ömer'le tekrardan. Bir işte becer. Bunlar aslında beklediğimiz normal tepkiler. Ben de iyiyim. Söyledim çocuklara aslında ama beni bütün gün burada tuttular. Mine Hanım dinlenmenizi uygun görmüş. Doğrusu da bu. Hemen laboratuvara götürürsünüz. Ben yine de Pelin Hanım'dan bir fikir alacağım. Endişelenecek bir şey yok. Sakın aklınıza kötü bir şey gelmesin. Hayır, bu akşam burada kalıyorsunuz. Yarın sabah gelip tekrar kontrol edeceğim. Mine Hanım, Medya Hanım için boş bir odamız var mıydı? Gerekli hazırlıkları yapıyorum. Teşekkürler. Allah razı olsun sizden. Ne demek? Çok teşekkür ederiz hocam. İyi olacaksınız. Her şey yoluna girecek. Merak etmeyin. Görüyorsun değil mi? Hayranlarını toplamış etrafına. Bütün şovunu bana yapıyor. Sakın benim acilimde olay çıkarmaya kalkma Hakan. O resmi saklıyor musun hala? Hayır. Sen attığında ben de attım. Neyse. Ben odama gidiyorum. Bir şey olursa haber edersin. Neden şimdi sordun? Yani öylesine işte yani. Bilmem öylesine. Şimdi burada. Kapının ağzında. Evet. Niye sinirlendin ki ben anlamadım. Konuşacağız. Ama burada değil. Ne yapmaya çalışıyorsun? Hiçbir şey. Yani ben sana bir soru sordum. Sen de bir anda patladın. Bir anda. Evet. İzin vermeyeceğim, olmaz. Benimle oyun oynamana, beni manipüle etmene izin vermeyeceğim. Konuyu istediğin gibi değiştiremezsin. Ben nasıl istiyorsam öyle konuşacağız. Tamam. Konuşalım. Kemal. Yalçın'ı kıskandın değil mi? Senin yerinde olduğu için kıskandın onu. Saçmalık. Neden fotoğrafı şimdi sordun? Bilmiyorum. Yani Yalçın'la falan bir alakası yok. Ayrıca onun benim yerime geçtiğini de düşünmüyorum. Sen benden ne istiyorsun? Hiçbir şey. Farkındayım. Sınırı aştım. Ama bir daha olmayacak. Biz seninle bir karar aldık. Yıllar önce bir karar aldık seninle. Ben ona uyuyorum. Sen de uyacaksın.
sadece bir telefon. Çocuklaşma ya, bırak. Açamam. Açamam. Tamam de. Ya ben bıraktım. Ben tövbe ettim. İyilik yapmaya tövbe ettim ben. Neden? Nedeni mi var? Sence Ömer yeterince zor durumda kalmadı mı Leyla? İyilik yapalım diye bir şeylere başlıyoruz, sonra her şeyi berbat ediyoruz. Görmüyor musun? Sonra gelip bana yok o taraftasın, yok bu taraftasın diye sıkıştırıyorsunuz. Yok canım öyle bir şey. Ya var da şimdi uzatmayacağım. Hadi bırak beni. Tamam, Bırak. bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. Ya bir şey söyleyeceğim. Pelin'e sadece bir telefon açacaksın. Ne olmuş olabilir diye soracağız. Zaten Medya teyzeyle o ilgileniyormuş. Yalçın Hoca söyledi. Hangi aşamadalar onu öğreneceğiz. Tamam. Ama önce Ömer'e söyleyeceğiz, olur mu? Ömer zaten telaşlı tedavi işe yarıyor mu, yaramıyor mu diye. Ben de diyorum ki boşuna telaşlandırmayalım. İlk önce biz öğrenelim. Ondan sonra ona göre Ömer'e söyleriz. Belki de zaten normaldir böyle olması, anladın mı? Ya hem de bir akıl almış oluruz. Peki sen niye bütün bunları Yalçın Hoca'ya sormuyorsun? Sorarsam işime karışma diyecek. He, ama sen karışmak istiyorsun tabii. Hayır, ben sadece Mediha teyzeye yardım edebilmek istiyorum. Bu kadar. Bitti mi sorgun? Bitti. Bıktım artık sizin bu gizli kapaklı işlerinizden. Lütfen. Ya. Geldi yine kedi bakışları. Tamam ararım ben Pelin'i, tamam? Teşekkür ederim. Tabii ya. Hadi İşine git. gelince bir taneyim, işine gelmeyince hangi taraftasın? Git hadi. Gittim hadi. Geç kalıyorum zaten. Ömer belgeyi imzalamıyor, cevap da vermiyor. Ne yapalım? Erol Bey konunun bir an önce hallolmasını istiyor. Acele etmek zorundayız. Benim bir fikrim var. Yalçın Bey, beni çağırmışsınız. Şu benim arabama zarar veren kız vardı. İlgileri duruyor mu? Duruyor efendim. Yalçın hocam, bu çok iyi bir fikir. Dur bakalım. Ha. Belki de hiç gerek kalmaz. Ben müsaadenizi isteyeyim. İyi akşamlar. Hocam, ben size bir şey sormak istiyorum. Sor Ömer. Bu ölüm belgesiyle ilgili. Sizce ne yapmalıyım? Benim ne yapacağımı mı soruyorsun yoksa sen ne yapacaksın onu mu soruyorsun? Benim pozisyonumda bir insanın farklı hassasiyetleri olabiliyor Ömer. Aklını ve vicdanını ayrı tutman gereken zamanlar var. Annen gibi hastaların tedavisi için benim fon bulmam gerekiyor. Çare üretmem gerekiyor. Bir seçim yapmak zorundayım. Anneni mi kurtaracağım? Yoksa Hakan Hocan gibi gururumu ön planda tutup görmezden mi geleceğim bazı şeyleri? Sen karar vereceksin.